Hello guys, magandang gabi. So cooking time na naman tayo. So chop suey muna tayo ngayon guys. Mayaman naman to sa protina guys eh. Ayan, gulay muna tayo. Ito guys, sponsored by. Tapos yan, carrots, sayote. Yan, itlog. So yung atay niyan guys, hindi pa nakarating. Binibili pa. So pasensya na kayo sa gasol namin guys. Hindi makontrol yung apoy. So sobrang lakas. Atay kasama yung puso. Ito na yun. Bakit kaya guys? Yung ibang kulay dilaw, ang isa yellow. Piki yan. Nadudurog ba? Pangit yun. Yan yung cabbage sa atin guys. Oh. Kit-kit yan. Parang hindi ka parang magpakit. Atay, itlog, kulay dilaw at saka yellow, sibuyas, saka bawang. So isunod natin yung sandok bago yung bawang. Kayo magluto guys, ano unahin? Bawang o sandok? Sunod yung atay. Ayan. Ganyan kami magluto, mag-portoro. Litos-litos! Susunod yung sayote at saka carrots. Ngayon, pangit yan pag malata. Ilululod natin yung 1 2. Ayan. Ayan. Namay na. Takpe! Lagyan natin ng pangpalapot guys. Yan o. Huwag natin biglain kaya baka sobrang lapot. Ito talagang chop suey na masarap guys. Nabuo talaga yung dahon ng. So yung broccoli natin guys. At saka cauliflower. Cauliflower. Hindi pa kasi kami nakatanim guys. Tapos tag-init pa dito. Ang last toppings. Yung na kulay dilaw at saka yellow. Yeah. Ayan. Talap-talap. Yun guys, bakbakan na naman. Ano yan guys, lapu-lapo. Espada at saka tami guys. No? Lapu-lapo. Ready na to eat. Baka na naman tiyan natin ito. Baka na naman guys. So chop suey muna tayo. So basta kulay green guys, mayaman sa protina. Mas lalo na guys kasi yung ginagawa namin plato yan, no? Dahon ng saging, mayaman sa protina yan. Wala nang laman yung dahon guys, no? Taubos. Grabe sila kumain guys, tapos nag-alisan kagad. Pero simot, dinidilaan pa guys, no? Grabe sila kumain. So bye-bye na guys. Guys, oh. Sarap talaga guys, parang chop suey. Ayan guys, oh. Sarap. Lumaki niyan guys, oh. Puro gulay. Para tayong nasa sangyup guys, oh. Sangyup. Salamat. Lettuce yan. Lettuce. Yan guys, oh. Wala kasing litos dito guys. Nandito kuan lang eh. Sponsored by. Mayor. Oy. Lipay. Matuwad ha. Mata ha?